Bekkunore juju aro patturu turu. Ek nomborot ejo ekka bhante hoda suni sei. Mui bar bar hoyong, Christian oboi bij lugibade. Iben truth, nuo bojorot super truth. Jene Christianity-tun ektal ottachar gora her ei dhoronor gurinei, haron jat, nang, hoda batta, culture, ei sei Chakma sobdo boyo haba jai di. Ei dokke gurinei munissoror ekko jat, tradition, culture, dhormo bodola jai di. Senne gotte obo oi di ajole, o assimilate oi jan oi di sokkene senne guri guri. Video ganot delonge judi dhormo bodolili, jat, culture, tradition lugi, jador bij lugiye assimilate oi jana. Dhormo bodolile jat, culture, tradition no luge. Sappun tara Christian oyon de, tara jatto hi lugi gelo nahi? Nagagun, Mizogun Christian oyon de, tara jat lugi gelak na dongso olak? Christian oyon de jattun tokke lugi jebak, aro bej guri unnoto oyon de. Tokkene lugi jebak, songsarot aro bej guri sidi gocchon de. Egotta songho oyon de. Senotte ei Bhaddiya Bhanter ibeni manuchunore bul bujei dena ar bul mon dena. Ibeni Bhaddiyar Bhanter manuchunore oggen banenei thobar satte. Jat, culture, tradition hokke lugi. Ekko jan juni jat bejat loli ole jatto lugibar agede. Hintu Christian dhormo manile jatto aro unjol oi jebode. Poriborton obode. Di nomborot ejo bhante hi hoi ekka suni thei. Ranga soga, lal tanjuala oi jai oi, ama idu Christian ole. Aro degong le porsane hi obogoi? Joram tanga obogoi. Iben olode reality. Changmayo no tai oi, Boya obogoi, Moaka obogoi, Suama obogoi, Siama obogoi, hi hi obogoi. Changma tangma tui hobor pede noi sibe. Hobogoi diyo hogi hoda sibe. Dekko tumi. Changma hoda no jani bekti unna yo hobak do no le babotte. Ei nyotte ta ekko joloi macche gurinei thoye. Christian ole bile nang bodola jai. Moaka Suaka Thuaka bile ondoi. Ei ye ama document ani, iben ole voter ID, iben ole Aadhaar card. Mor nangan Bijubi Chakma. Mo nangan Madhusanda Chakma. Mo nangan Gita Chakma. Ami 10 bojor ugure olong Christian oyede. Hono nang bodola no jai, jatteyo no jai. Amar Changma pujago lugi no jai. Nole nang bodola no pore, bodolayo no jai. Nijor mon. Bhaddiya Bhanter bul prochar gorana. Iyen Chakmagunore bul dhormo sikke dinei monot hali baji dibatte. Bego sejot Bhante bana Christian-unore hotte. A Buddhist-un do no hoi. M Sailo Chakma te do Buddhist Lombui gadot. Ralropuya Chakma Samuksuri teyo Buddhist. Sununga Tongtonge Sotoguisuri teyo Buddhist. Lanmoya Tongtonge Basekai teyo Buddhist. Kuma Chakma Andarmanik teyo Buddhist. Asole nang hingiri bodola jai siyen Bhante hobor no pai. Dhormo palana ar manana karone nang bodola no jai. Seni olode amar osinte karone oi pare. Tarpor onek nijo bondhu bandhobo darai oi pare. Senollai Bhanter hodani bana suninei yes no goccho. Mone gorong Changmagun ekkojan Christian on bilinei Bhante dorar. Haron dan guriye siyong diye homi jebak. Gom sinte goccho. Patturu turu.